Jrai New Free bơni abih bang met wa, ayŏng adơi plơi pla, hăng tơkăp ƀing gơmơi mơđung tơlơi yet lĕ abih bang bruă ană ƀôn sang ta kơsem dlăng ƀuh klă kơ tơlơi hơdip kơnuk kơna Yuan. Ñu phrâo mă mơnuih gah anih kring Dak Lak lăm lơ 3 blan 11 thŭn 2023 anai. Yua anŭn met wa, akŏ ñu ih ƀuh laih, anih công an huyện Cư Mgar mă mơnuih laih dơ̆ng yua hăng tơlơi đaŏ, hăng tơlơi rơkâo, hăng tơlơi geh găl. Yua anŭn tui ta ƀuh anai yua hơget lĕ, ñu hil pơmă kơ tơpul đaŏ. Kơ tơlơi đaŏ, ñu iâu tơlơi phrâo hiam. Yuan pia Tin Lành. Yua anŭn ñu mă mơnuih anai hơget ñu tŭ yua hiư̆m pă ñu điều tra. Ñu lĕ tơlơi đaŏ anai lĕ ƀu djơ̆ tơlơi đaŏ kơnuk kơna brơi, tơlơi đaŏ anai pơkơdơ̆ng tơ ñu. Anŭn ñu lĕ. Pơ tơdah tơlơi đaŏ pơkơdơ̆ng tơ ñu, anai ñu tơdah ta ƀôn sang ta, met wa, ană tring plơi pla ta thâo lĕ kơ tơlơi ñu. Pơ đaŏ Hội Thánh Tin Lành Việt Nam miền Nam, hiư̆m boh hră ñu. Hiư̆m drôm hră ñu. Pơ tơlơi đaŏ tơpul hơjăn, hiư̆m boh hră ñu. Yua anŭn ñu áp đặt kơ ta met wa, ta đaŏ lĕ, ta ƀu mŭt tơpul ñu lĕ, ñu lĕ ta đaŏ đaŏ Phrô, lĕ đaŏ kơ Mi, đaŏ kơ Prăng. Samơ̆ ƀing ñu, ñu đaŏ Ơi Adai mơ̆, ñu lĕ brơi mŭt tơpul đaŏ ñu Ơi Adai mơ̆, yua hơget, hlơi ñu dơ̆ng. Yua anŭn tơlơi anai brơi ñu ană ƀôn sang ta ƀuh klă. Cần đặt câu hỏi từng người một kơ Đảng Cộng sản Việt Nam, brơi ñu ƀuh klă kơ tơlơi anai. Anŭn mơi kiăng răk biă kơ tơlơi Yuan ñu tơ mă mơnuih anai met wa. Anŭn ñu lĕ anai, công an huyện Cư Mgar, tỉnh Đắk Lắk, ngày mùng 3 tháng 11, tạm giữ thêm một tín đồ Tin Lành như độc lập. Sau vụ tạm giữ ba tín đồ khác 4 ngày trước đó, theo gia đình, và sáng sớm ngày thứ Sáu, công an đã đến công ty để tạm giữ anh Y Sanimon Êban, 25 tuổi, là con trai thứ ba của ông Y Cung Niê và bà H'Tuyên Êban. Yua anŭn tơlơi anai ta ƀuh lĕ, gơ̆ ƀu hmâo tơlơi soh ôh kơ pô đaŏ Ơi Adai. Samơ̆ mă bruă công ty, ñu mă krư̆ gơ̆, ñu mă pơ anih công ty anai, hơget nguyên nhân lý do hiư̆m pă. Laih ñu mă anih công ty anai, hơget laptop gơ̆ ƀôdah điện thoại gơ̆ ñu thu hồi abih. Tơlơi hlâo ñu thu hồi điện thoại laih dơ̆ng mă laptop ñu ƀu hmâo bằng chứng, ƀu hmâo hră mơ̆ng viện kiểm soát mă ôh. Brơi mă ký ôh. Či ƀai lĕ lŏn čar Việt Nam hmâo tự do quyền bình đẳng. Či ƀai lĕ quyền tự do báo chí, tự do thông tin, tự do ngôn luận lĕ. Kiăng tơlơi phiăn ñu pô. Hlâo ñu kiăng nao mă mơnuih ñu khŏm hmâo hră mơ̆ng viện kiểm soát. Laih dơ̆ng, tơlơi bruă riêng tư, tơlơi điện thoại, laih dơ̆ng laptop, ñu khŏm hmâo nguyên nhân lý do, ñu khŏm trình bày abih anŭn kah ñu tui mă mơnơ̆ng arăng. Anai ƀu hmâo ôh, ta ƀuh. Ñu mă tui hlơi ñu kiăng mă yơh. Ñu lăng ană ƀôn sang ta mơsĕ mơnuih, mơnuih čim brĭm. Ñu thâo čuh ƀơ̆ng, ană ƀôn sang ta ñu lăng đôč đač yơh. Ƀu hmâo nua sam ta lĕ kơ tui hlơi ñu kiăng ngă. Yua hơget lĕ ñu ngă tui anŭn? Yua anŭn tơlơi anai dơ̆ng, ông Y Cung Niê là một trong bốn tín đồ Tin Lành tư gia độc lập bị mời làm việc và tạm giữ từ ngày 31 tháng 10. Một người trong số đó được trả tự do vào chiều ngày 2 tháng 11. Ih ƀuh yơh. Anŭn tơlơi đaŏ anai lĕ kơ ƀu hmâo ƀut mŭt tơpul đaŏ hăng tơ ñu ôh, samơ̆ hiư̆m pă ñu mă kơ mă mơ̆ng lơ 31 blan 10 thŭn 2023. Ha čô ñu pia kơ lĕ lơ 2 blan 11. Ñu mă blung anŭn. Ih ƀuh yơh. Lĕ kiăng đĭ pơtlon ñu tlaih ha čô ñu nao mă dơ̆ng. Anŭn wa ñu iâu anai, bà H'Tuyên Êban nói với Đài Á Châu Tự Do, RFA, trong chiều ngày mùng 3 tháng 11 về việc con trai bà bị công an huyện bắt vào sáng cùng ngày, nhưng không đưa ra lệnh bắt giữ. Ih ƀuh yơh. Hiư̆m pă yua hăng tơlơi phiăn ñu lĕ djơ̆ mơ̆. Yua anŭn Cộng sản Việt Nam hă anai lĕ abih bang bruă hă anai ñu rŭng răng ñu ƀu hmâo ngă hơget ôh. Ñu mă mơnuih ñu ƀu hmâo thông qua huyện, kăn thông qua tỉnh lơi mơ̆n. Yua dah hơget kơ akŏ ñu pơtrŭn tơ anŭn ră anai mơ̆ gih kiăng ngă mơnuih, kiăng mă pơdjai mơnuih ƀôdah ƀing gih không kiăng thông qua mơi ôh. Tơdah Liên Hợp Quốc ƀôdah tòa án tối cao tơña hiư̆m pă, ñu lĕ ƀu djơ̆ ƀing mơ̆ng tơña pơ tỉnh, tỉnh lĕ ƀu djơ̆ mơ̆ng mơi ôh. Tơña pơ trung ương, trung ương lĕ pơ tỉnh, tơña pơ tỉnh, tỉnh lĕ pơ xã, tơña pơ xã, xã lĕ ană ƀôn sang ñu đôč, ƀu djơ̆ liên quan kơ mơi ôh. Ih ƀuh yơh. Yua anŭn anai mơ̆ kĕ kơ ñu mă ană ƀôn sang ta lĕ ƀu hmâo hrăm ar. Yua anŭn kơmơi mơtă brơi kơ met wa ayŏng adơi ƀôn sang abih bang, ană tring ƀôn sang ta lĕ brơi ih thâo răng. Hmâo hră kơ ih nao, hmâo hră mơ̆ng Viện Kiểm sát kơ ih nao. Nguyên nhân lý do ñu mời kơ̆t ñu kiăng. Mời về tôn giáo hă, ƀôdah mời về đất đai hă, mời về giết người hă, mời về trộm cắp hă, khŏm thâo nguyên nhân anai ih nao. Anai thường thường dễ mời ñu iâu, dễ tụ tập ñu iâu. Làm việc, kơ̆t làm việc, việc rơh hmâo. Ta mơ̆n anai pơkŏh hơtlam ta bruă hmâo bruă hăng ñu mơ̆. Anŭn dễ làm việc kơ̆t việc ngă ta ngă. Ñu khŏm čih rõ ràng, dễ làm việc về tự do tôn giáo, ƀôdah hay trộm cắp, ƀôdah về đất đai. Anŭn kơ ta thâo nao. Nao kơ lĕ dễ mời làm việc, dễ mời làm việc, dŏ việc. Yua anŭn ayŏng adơi plơi pla brơi tơ ih thâo pơñen abih bang bruă kơnuk kơna cộng sản Việt Nam. Ră anai ƀu hmâo pô hlơi ôh kiăng pơtlaih tơ ih, ih pô pơtlaih tơ ih pô ană tring ah. Pơkơdơ̆ng tơ ih pô. Yua anŭn ƀing ih hơdip hăng kơnuk kơna Yuan ih khŏm thâo tơlơi phiăn ñu, bộ luật hình sự và dân sự. Lĕ hiến pháp ñu ih khŏm thâo. Anŭn kah. Ñu lĕ tôn giáo anai đều bình đẳng trước pháp luật, hiư̆m pă bình đẳng. Tín ngưỡng sơ ngă hiư̆m pă lĕ arăng pia tín ngưỡng. Ih tui ƀôdah ƀu tui tơlơi ih. Ƀu hmâo pô lĕ ih pơgŏ tơlơi đaŏ anai nao tơlơi đaŏ adih ôh, amăng hiến pháp ñu hmâo laih. Điều 24 ih ƀuh yơh. Ñu ƀu hmâo pơgŏ tơlơi đaŏ ôh. Samơ̆ ră anai hiư̆m pă ñu pơgŏ tơlơi đaŏ chính thức ñu yơh soh tơlơi phiăn. Tơdah ñu kiăng ta nao. Ta lĕ brơi ih mă hiến pháp ih anai ih čuh hĭ mơi nao yơh. Hơnai lŏ tŏ mơ̆ hrơi anai ih anăm mă bruă tơ hiến pháp ih anŭn tah. Hiến pháp 2013. Hiư̆m pă lĕ, ƀơi ană ƀôn sang ta ƀu kơ hrăm ôh tơlơi phiăn, ƀu kiăng hiăp hmư̆ ñu lĕ kơnuk kơna huĭ yơh, hmư̆ kơ mă ta mơsĕ mă tơ pui mơnŭ. Lĕ thậm chí nao mă ta lĕ ƀu hmâo kiăng dễ mời ôh, ƀu hmâo hră tơlơi giam giữ ôh. Hiư̆m pă lĕ. Yua anŭn ană tring kơmơi riêt lĕ abih bang bruă brơi tơ ih ƀuh klă thâo pơñen kơnuk kơna rŏh cộng sản anai. Ƀing anăm tui ôh. Ih dŏ hăng ƀing ñu ih khŏm thâo tơlơi phiăn ñu. Ƀu djơ̆ ôh dŏ hăng ñu ih ƀu thâo tơlơi phiăn tui hlơi ñu kiăng ngă kơ ih. Yuan ñu ƀu huĭ ih kơtang, ƀu huĭ ta pơdrŏng, ƀu huĭ ta rơgơi ôh. Ñu huĭ ih thâo ngă anai ñu huĭ. Ñu huĭ ta thâo hiăp met wa. Anăm pơmĭn ôh ta rơgơi anai Yuan huĭ kơ ta, mơ̆ng kiăng ih rơgơi kiăng ih djai. Kiăng ih pơdrŏng kiăng ih djai mơ̆ ñu plư anai dram gơnam ih. Plư dŏ ană dam, plư ană dra ih. Ih ƀuh yơh, plư ñu, ƀu ñu khăp kơ ih biă mă ôh, ñu khăp kơ lŏn ih dih ñu khăp. Yua anai tơlơi mơi kiăng răk ƀiă dơ̆ng. Kơ tơlơi anai, ană ƀôn sang ƀuh klă thâo pơñen. Anŭn ñu lĕ anai. Hôm nay lúc 7 giờ bắt ở công ty, con trai đang làm việc ở công ty. Hôm qua họ lên nhà đòi thu thập những thông tin nhưng con trai không cho. Bây giờ cả laptop của con trai công an bị bắt lấy xem thông tin trong máy. Ih ƀuh yơh. Bà cho biết như vậy. Họ nói mình không được sinh hoạt tôn giáo tự do, độc lập. Họ nói mình sinh hoạt theo Tin Lành Việt Nam, miền Nam. Nếu không tuân thủ sẽ bị xử lý theo pháp luật của nhà nước Việt Nam. Ih ƀuh mơ̆. Anŭn anai kâo anai yơh, tơdah ta ƀuh amăng tơlơi hiến pháp kơ ñu. Xử lý hiư̆m pă hiến pháp ñu hmâo ñu pơgŏ mơ̆, tơlơi đaŏ anai, nao tơlơi đaŏ adih. Ƀu hmâo ôh. Hiư̆m pă arăng pia tơlơi tín ngưỡng. Tín ngưỡng hoặc ih tin hoặc không tin. Đi hoặc không đi, không ai ép buộc. Anai yơh. Pơ anai lĕ ih ƀu ngă đaŏ ôh, ih ƀu nao ôh, ih ƀu nao tơpul ñu, ñu pơgŏ ih nao, ñu soh tơlơi phiăn ñu anai dih. Soh điều 24 anai ñu soh anai yơh. Amăng anŭn khoản 5 ƀuh yơh. Ñu soh lĕ anŭn. Yua kơ ta ană ƀôn sang ta ƀu lăng hiến pháp ñu kơ brơi kơ ngă ñu tơ anŭn mơ̆. Anăm mĭn ôh lĕ kâo đaŏ Ơi Adai kâo mơak, kâo đaŏ Ơi Adai kâo pơtlaih mơ̆. Ih đaŏ Ơi Adai khŏm hmâo tơlơi lông lăng, ih khŏm hmâo tơlơi phrăm dah ih thâo hiăp ñu lĕ. Ñu huĭ kơ ih, tơdah ih ƀu thâo hiăp kơ ñu, ñu mă ih mơsĕ kơ lĕ tŏp pui mơnŭ đôč. Ñu kiăng prai, kiăng čăm piêng tui hlơi kơ ñu. Yua anŭn yơh tơdah ah mơi pơtă tơ anŭn kơ tơlơi ană ƀôn sang ta ñu phrâo mă anih kơ Dak Lak. Ruă ruê kơ mơi mơdah anai. Mông anai Jrai New Free pơjih kơ tơlơi yet lĕ bơni abih bang met wa, ayŏng adơi ƀôn sang hăng khăp ƀing mơi hŏk mơak ih kơsem dlăng. Anŭn anai rơkâo met wa ană tring ƀôn sang ta. Brơi ih thâo pơñen amăng tơlơi phiăn kơ ñu pô thâo pơkơdơ̆ng tơ ñu. Laih dơ̆ng ră anai ƀing ih pô pơtŭ pơtlaih ih pô ƀu hmâo pô hlơi ôh kiăng pơtlaih tơ ih. Yua dah kơnuk kơna Yuan anai răm laih rai laih. Anŭn tơ ih thâo răng abih bang tơlơi hơdip. Bơni abih bang ƀing ƀôn sang khăp ing.